Ahahahah Ahahha È una malacca Ahahahah È una malacca Ahahahah Hai di male È ciclata ticchita ticchitcchitcchita Ahahahah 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 Omorchiamo e rotiamo Musica si di gardiamo Vena adesso ci miniamo Panto sotto posso la 3 Hai di male Hai di male Eh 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 oggi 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 se ho noto un giro Dei Eh le le moni parano qui No Hai di male Eccicolata, cichita, cichichichichichita Ommorchiamo e rottiamo Musica si riguardiamo Me la descolchi, mi nevo Ponto, su topo, se la trevo E di male, eccicolata